hókus, hókus, fíla, bom, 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 bom. Nei, við það þetta? Nei. Það ekki. Eða við skulum sjá, ykkiti, sikkiti, súpu, Eða hangi kjöt og grænar stöppur, stóra tá og fílus okkur? Nei! Ó, greið! Þú aftur þig að fílus okkur! Hún beið og beið og beið og eitthvað að gerast? Nei. Svo nú, hvað kostir? Og ég ætla að setja kanni. Og svo ætla ég að setja hrönt og tært regnva. Og svo ætla ég að setja hóstasalt. Hóstasalt. Og... Mítið hóstasalt. Ég, veistu, undirlega lyfta af þessu. Ég ætla að setja hóstasalt netusmjöð líka. Þetta er allt netusmjöði. Alveg hérna bara hellingan netusmjöð. Núna virkar þetta hjá mér, kom með hláturinn og allt. En hún ræði þessu með bara svona slegu af því að hún hafði ekki dæra skoðið til þess að hræða í. Og hún ræði, hún ræði, hún ræði, vil ég hjálpa henni? Hún ræði, hún ræði, hún ræði, hún ræði, hún ræði, og hún sagði abrakadabra og hókus pókus og ykkiti, sykkiti og öll törra orðin. En veitir þið hvað? Nei, það gerði ekki. Það gerðist ekkert. Það kom smá svona. Ég bara get ekki galdrað. Ég var einhvern veginn að hugsa þetta upp og nýtt. Og svo sett hún kústinn út í hopp, fór úr galdraskonum sínum og svo fór hún úr... Já, hún tók af sér svunduna. Það sást hún var í svona svakalega fínum dopp út úr nærbúsin. Og svo tók hún af sér svarta sjalið og sjáuði hvað sokkarnir hennar eru fínir, þetta er ekta norn og sokkar. Nei, það er dálbuxið. Svo tók hún af sér hattinn og þá sjáuði síða hárið hennar. Það rennir út um allt og sjáuði hérna þegar hún úr appelsínugur og hönskunum. Og Freddi, hann alveg, hvað nú að gerast, hvað nú að gerast, hvað nú að gera núna? Þetta ekki hún í galdur eða það? Freddi fór svo bara að leika sér að hárin hennar. Ha, af því það var svolítið skemmtilegt. En nornin, hún sat og horfði á hárið sitt og svo allt í henni bara, Jæja, Freddi minn, hafði best að hætta þess í dag. Kannski við getum verið betri nornir á morgun. Góða nótt, Freddi. Akkur með svona stóra hæði. Erum við? Hvað gerðu með andlitið sitt? Tókna af. Þetta var gríma. Þetta var gríma? Var þetta þá ekki nornin í alvörunni? Nei. Þetta var svona eins og þegar maður heyrði í kátum glöðum krökkum sem hefði farið í búninga. Og það hefði hún gert líka. Farði í búning og verið að leika sér að vera norn. Þessum að heyrðist þetta þegar hún gleymdi sig og gleymdi að vanda sig að læja norðanlátt.